एक दल आरो yang नायबा बेने पिसारने तै फेमनि जता कक जाय मयता मेन आफुनो खले आनायगा नाय बंगने थासं मा मानहानालै आनायगा नाय नाय रोखोमनि आमनहा स्र पुथि न So hello guys, welcome to my YouTube channel. Lai ta watai noka salnai saltamne bising watai ne bising sini yang ta hanai no phunung nai onek jaga teilum ja khojang lai keke borok la asasini se asai se pagya ro intong ha ta bongno bo phunung nai nong nai tongne lai nok video choya sa jora nai tongne lai jeng ta thai to ta ja phunung nai aro nog just loge rai nai tongde ana nai ni bongna ta phung nai to halai dolrong nai di ima harung se ima pathet se nai de ima hai waise ban hai to ha yang tela a sai jal khuloi nai di nato jaga jang ani tei thode tei thokoi no nai di pura ban hai harung se pathar se emata alchu yani bo sumai maya tani hna te gorjama te rangya sak alchu yani bo suai thogya lai nai di ha di sa te ko thongma nei ma pe shur ma thuja pen Nai thanane kosto into hata mama kothong masibla kawini nolok te lasi magala hang tise ma thanai nai di na ara borno phung nai nong nai thoni nai di yang ta jal khulo ase te gojama daru nai di ana jal khuloi tong Tabo yang dah pelai nungai nungai mantai man maya bo anak jana man hade ni koi basa koi mang se mana ira yang ek dolo ara yang naiba bene pisarne tei femani jota kok jai moi ta alai nai de ira la to tai tang jal ya sa pha Wong no phung na aro busuma hanai ga nai chingta nai tongni no video se sa nai mendro aman hada ha bo ane ro bok chalang nai jan ja sa ba men afno khole anai ga nai bong ni tarsang ma man hanalei nai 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 rokhomni amonha sro puthi no bai phuni sime phaiman lemen no teheng phaimane je phurungni sime no ani yang thana aphai phon yang na pisare to pisane je aphai tang sia phule yang no nu hana pura teimang Nyoto to ara ina jaga thaim phungnai nongna nai tongni so halai dol nong nuhana asik jora tei terpa jaga borok ta hnai sanai ba sa jal phurai jal ja sai ba sanai ba sa hnai nai ang hnai khulan mani ba tina hnai jal ba kre hnai nyoto mosire khai thunai mang sanai mene bai dia ai hnai to haplang hnai bok hnai mana nai di em đã rất to harung se pathar se em tai tei mau hai pe ha em tai hai tei mang jal lai jal ya sa lai aman phle lai ta ara phungai nong na ara yang cha bu ta ya la korom sabo ana tei gor jaw ha na lai bong no ba thain na korom sana ba goroi malai ha jal ya sa lai phele phobong
Ari manhan nok salang na. Aman sagya. Laita sai tong na laita ara. Su koi salale. Bo aro phunu gari ba busung manha. Ase sini. Aro nang nang ri. Mangni bakap. Pen sibili. Pen tu. Ime. Aja suman bo phogo. Ya samani. Bore ya sang no. Once pra. Yang pia. Ela kon sati kon je. Wan sapara. Riba. Ya wan Edra kon sapara. sati kun na. Ya nang sini tribal lok tong nai. Hello guys. Nai lama nai. Oh my god. Mai di sang jang. Ja wate phai pra tei pelar mang ja. Joto yang. Joto tei pelar mang ja. Lai ara nongno ta ja tei ko cha phai ta koram sa. Bono phunu ganai. Ani o yang thiarong. Sengthani je age ban tong mani. Je ban se bai hana hlai ma tonga. Tei se jora pelar hlai ho nai de ku fu hlai tong nai. Bo tei mang se tei mang dol rong. Nai di. Hlai dol rong. Aro korok thes nai. Ani video sajai to hlai bono. Opo like, comment, share. Ada subscribe lai dei tong na ani video ani channel katal. Oin to hlai ba. Joto ana support hlai di. Lai. Jungba nongni support man hlai. Nongni han man hlai se jungba ara video hlai ani ba shok onga ichha oi phaya. Lai bakabo sujora tongphawa aro nongni comment judi phailai nongni comment ok sung pore mahlai aro bakabo tongphawa lai sinara. Please like not for video nai simi ta thane like ro comment ro share aro subscribe lai de ani channel katal oi nang laibo. So halai dol dong nai di nongna ang je samani mahlapa korom sanai de tei tele phe ha. Sujora tei gorjama oi phe nai de. Ime brace lam nai di. Aro alponi bai se brace toi nang phagya. Nai di. Sujora tei phejang. Tei sujora terja. Sajang nai matan kere halai dol tinini bai video asungna hona. Jotona hambai halai video nai simi ta thangnai nok please halai alpo like ro comment ro share aro subscribe halai de dolok please halai nok video simi nai ta thangli asungna ha jotona hambai. Thank you.